Bắt đầu. Anai, hiệp 2 anai, anai. Rŏ. Ôi, hay đấy Uyên anai. Ăn chắc, hay đấy, ăn chắc. Đa bă lui, uri. Wah, ba, ba, ba. Ia klă yang hrơi. Lui. Păč đơi yang Johnny ngă anai. Yang kơ čĕ čĕ anŭn ñu đăp anŭn lĕ. Ƀơi. Čĕ kơ anai thâo ra. Lui. Aduh. Mơ̆n đeh hăm lĕ. Lui. Taih, taih, taih đơi. Ngua ôh ta. Čai bơ̆n yơh anai anai. Ơi. Ƀuh mơ̆n đah. Yơh, ƀing tơdăp anŭn năm ta. Thua tha ơ. Ơ. Ơ, dai. Anai kơ thua, thua năm pla. Ră klăp klăp anai bơ̆n dih ră. Alai. Ngă dua năm hăm lĕ. Ơ, nguai, hơdah kâo, kâo. Lĕ. Thử đó ạ. Klă, klă đĕč hăm lă. Alơi. Tăt klă. Hai la, tăm không lực la. Biă kơ hiăp đeh mlĕ. Wơr bĭt blŏng anai. Alơi. Ơi. Biă yơh, kira. Ơi, dêh yang Johnny mă gah ngăn anai. Ao, ô. Čai, čai. Wal. Mơ̆n wal. Bắp. Ơ, tơl teh đĕ. Ô, kâo yơh. Ơi. Djai djai. Ô. Ô. Čai čai. Wah. Lơi. Ai. Yap, yap, ih dih, điểm dih. Ta ƀơ̆ng lĕ. Gir, gir, tăp mă. Ơi. Lơi. Alai. Ơ, ta. Ơi, tui ta anai. Ƀan rơđah ñu. Ơi, pơphet, pơphet, anai, anai. Ơi, djai. Ơ, plĕ măng yơh. Ơ, đuaĭ kơ pơ anai. Ơ. Đŭk ƀai yơh. Ƀai, ƀai. Nè, đăp đôč kơ. Ƀu thèn đăp. Ôi. Thôi à. Thôi pă čô rồi.